Dalam upaya mendekatkan diri dengan lembaga dan masyarakat, DPRD Kota Kediri menggelar kegiatan fasilitasi komunikasi lembaga dengan masyarakat. Acara yang digelar bertempat di halaman kantor DPRD Kota Kediri, Jawa Timur ini menampilkan berbagai ragam produk kerajinan hasil karya pelajar dan karya ilmiah pelajar. Tidak hanya itu, di setiap stand hadir dari umum yang menjual produk unggulan mereka, diantaranya lukisan yang langsung dilukis di lokasi, lukisan cetak foto, dan lain-lain. Selain acara tersebut, turut hadir juga pentas seni yang juga difasilitasi oleh panitia. Dalam acara fasilitasi tersebut, sedikitnya puluhan pegiat UMKM juga turut hadir. Diharapkan dengan adanya kegiatan fasilitasi ini nantinya akan mampu menjadi jembatan komunikasi antara lembaga DPRD dengan masyarakat agar tercipta kedekatan yang mampu menghasilkan kegiatan yang positif. Dari Kediri, Jawa Timur, Nanda Prima, Kediri TV melaporkan.